Kardom don marli atum, lasi pini ne pu hithi dam amat jo. Ane pacho dovai vanchom. Ane pacho dovai pu nanglitum ke koson aphan dong iti nam ne, sitame neli ke la polythene ke-ik lo pute ane pacho dovai lo, dak ke thangta avelo. Lasi pini kosonsi la semarji ma neli nangtum aphan nangpaklang ponpo, nanglitum nanglangdun tha. Neli lake prekjak, itum le prekjak alun pu, lason dak thaksi prekjak ahan si neli tun pon ikji. English pen pudamlo pute the weirdest curry. Lasi nangtum nanglangdun ik tha, nangpajutdun ik tha, interesting vikji. Lasi don atum, non nanglitum neli phi theklonglo ma? La neli phi theklonglo ma ho, prekjak jak. Lake han risang, putin ri dei, don atum lake han risang kali, lake nong nong arikang. Lasi pini neli nanglitum aphan prekjak ahan si nangpaklang ik pulo ke dei, prekjak ahan. Laso ahan si pini neli tunpo, neli ta cholongle pin lang, neli pesar, dei chichin chephek apesar alangli si neliphan ne thanlo. Je labangso ahan ta chome pu, chome ne chono ne dei, pini nanglangdun non, lasi prekjak ik pulo ke. Kecho pen jaidak sita hem si jaiji apot. Lasi nanglitum nanglangdun ik non, neli sami la pini tun ikpo. Lasi non neli ve tang-etlo jo, la gamla isi lo, selimsi isi lo, nong nong arikang. Neli sami cholongle pin lang, kopi pensi tun ik ma pulo tangte phak-ok aphek pensi neli ingmo ikji. Lasi ne nanglitum nanglangdun non, kopuson pone chono pulo tangte varplak po. Solong hong dum ta nanghangdun jo, nangthat lapu nang-ubrui sala. Lasi pini neli ketunji abang ke lalo, a-ingredients mate akhang ahormu abang neli nangpachinipo. Nong nong arikang arbo, hipi, lapen ke dali, lapen phak-ok aphek, lasi neli ingmo ikpo. Lapen ke neli ketunji ke me pensi tun ikji dei. I cook traditionally, I eat traditionally. Kecho ta tot lunpo, longle thaksi chopo. Lalo, lasi ketun ta me pen, kecho ta longle athak. Lasi pi pon ma pulo tangte, ilitum aphan har ghar Modi, ghar ghar Modi pu ma gas alangpong abang nangron krai. Sami a-gas abang anam patsopit. Aso pulo. Lasi business pote son aye. Isi ahormu kejoi pulote isi abang adam pabat nangpo. Lahenlo don atum dei. Neli ne klem pong lang non. Lasi don atum non aphek up-et lapen ingti pen chamlap jatlap ajo. Lasi non abang ke ingthanpo, alo pulo tangte tunpo, process kecheng lo. Lasi non ke ingthanlap jatlap tanglaplo, lasi non ke dali, birik, lapen ke ok, thelo, ingti kadokave chokpo non ke lasi. Nangpaklang ponpo. Lasi non minute 10 bak kuppo. Lasi bang bang apupu kangmoi ahan itun ke aphule langme-o nangne tho. Aphule ahir tan ong chome ong tho, lasi ne ta ahir ketan nai pensi tunlo pini ke. Tun theklongpo. Colorful pik ik. Lasi non neli kuppo minute 10 bak labangso aphi te ingjir sukpo la. Ingjir jede te mula de. Lasi mo pen ketun bom anong nong rikang men phak-ok aphek kangmoilo, don atum lapu ke ho, lai kalanglo. Lasi non chopo, koson pone de ho, mo thi sita hem alongsi thi apot, hem along jaidakpo, san lang pilo de ho. Lapen lapu abang ke son apupo, kangkoroi keho, alu, lapen ke champrik, lapen ke lapu abang ke extra kabonai pulo, aphek lapen angthin, lapen pu abang ke tharve ketoklo. Phere ta phere hik, koson pone de ho, lasi cho ta chopo. Thumai. Mesen. Koson pone de, ne cho jongsi thithe pute nangtum tame chotun tha, try tha. Ne non chobomlo. Cho pen thilot pulote nangtum abang chonailo. Nong nong arvo ta chomesen ne la ho. Thithe de nang nak cho teng the. Finish lo. Don tup. Aheng, pini vlog ke la-an lo de. Nangtum ta try ha.